Амонументалтә ҟазаразы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа анапхгара азиуеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иара лахәылацәа роуп напышьҭыхрала изыӡбоу ахәаԥшразы ирыдыргало абаҟақәа рпроектқәа рынагӡара иаԥсоу-иаԥсаму. Ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа, ашықәс аҩныҵаҟа 14 арзаҳал ҳзааихьеит аҳәынҭқарратә комиссиаҿы ҳахәаԥшратәы, иахьа амшхәаԥш иарбоу зегьы азҵаарақәа акакала ҳалацәажәоит. Акомиссиа алахәылацәа ахәаԥшит еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ, аҵарауаҩ, Аԥсуа институт адиректор Гьаргь Ӡиӡариа ибаҟа проект. Уи автор, аскульптор Геннади Лакоба аконкурс иазирхиеит ҩ-проектк. Џьарак Гьаргь Ӡиӡариа дтәоуп, аҩбатәи аҟны дгылоуп. Ӡиӡариа итәы иаҳбо апроект астол сахьахәаԥшуа ҟазарала иҟаҵоуп. Ари нас аҵыхәанӡа инаганы акәӡам ишыҟаҵоу, аформа ишыҟало ҳәа иаҳирбоит. Акомиссиа алахәылацәа ргәаанагарақәа анеибырҳәо анаҩс еицҿакны рнапы иҩахеит Гьаргь Ӡиӡариа ибаҟа апроект азы. Иара ахьыргылахо аҭыԥ азы аӡбамҭа рыдыркылароуп Аҟәа ақалақь ахадара. Амонументалтә комиссиа аилатәараҿы убасгьы ирыхәаԥшит аԥсуа поет Иуа Коӷониа ибаҟа апроектқәа. Урҭ авторцәас ирымоуп аскульпторцәа Станислав Иванбеи Амиран Адлеибеи. Иҟоуп адунеи аҿы аҟазара ааршаз аахыс инагӡоу, инагӡами аформақәа. Иалаго, алагамҭаҿы иҟоу, ахыркәшамҭа иҟоу. Ус еиԥш абри абас ихыркәшатәуп ҳәа аескиз аҿы ус азҵаара ықәсмыргылаӡеит сара. Уи азҵаара сықәгыламызт. Иқәсыргылоз убри акәын, абас, нас, аетникатә ҟазшьа змоу, нас иара, иаҳҳәап, нас ицәа маҭәала иҟазшьа, иԥша, исахьа, иҭеиҭыԥш, насгьы иара дызлацәажәоз ифырхацәа рхаҿсахьа, аепикатә фырхацәа. Абарҭ, нас, акы сахькьысыр сҭаххеит. Аскульпторцәа иҟарҵаз абаҟақәа еиԥшӡам. Амиран Адлеиба иусумҭаҿы Иуа Коӷониа дгылоуп, Станислав Иванба иҭыхымҭаҿы апоет дтәоуп. Арҭ апроектқәа рзы акомиссиа алахәылацәа ргәаанагарақәа рҽыршеит. Абжьыҭара иаанарԥшит аҩбаҟак рпроектқәа адгылара шырмоуз. Ари азҵаара еиҭазыхынҳәуеит акомиссиа анаҩстәи аилатәараҿы. Акомиссиа аилатәараҿы убасгьы ирылацәажәеит арраԥхьагылаҩцәа Сергеи Дбари Сулҭан Сасналиеви рбаҟақәа рықәыргылара азҵаара, макьана уи аҭыԥ шьақәыргылан. Мап ацәкын афырхацәа раллеиа аҟаҵаразы ажәалагала. Акомиссиа аилатәараҿы убасгьы ирыхәаԥшит абаҟақәа рыргыларазы иаашьҭыз егьырҭ ажәалагалақәагьы. Урҭ рахьтә иҟоуп изықәшаҳаҭхаз, иҟоуп анаҩстәи аилатәарахь ииаргаз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.